Latha às dèidh na Nollaig, làithean goirid, dorcha. Dha iasgairean Mhùraich, tha an t-àm seo dhen bhliadhna deatamach dhan chosnadh bhliadhnail aca. Mìosan de shaothair agus obair chruaidh a-nis a' crochadh air margaid nan giomach, agus leis an ùine a' ruith mus nochd an làraidh. So we've got something in the region of quarter of a ton of lobster in there. So Alan and I crawl into the box and we use these baskets 'cause it's just easy to get them out of the hatch. 10 lobsters to a box. Katrina will then weigh off all the boxes, and then it's a good way, it's a quick way to count everything out and weigh everything out. And then we'll put it in our own fish boxes for going in the lorry. So, yeah, hopefully everything will be all right. Latha teaghlaich an-dè le Latha na Nollaig. Ach 's e tachartas teaghlaich de sheòrsa eile a th' aca an-diugh. Le Dòmhnall agus Catrìona trang ag obair, agus an nighean as sine aca, Matilda, ri làimh airson an cuideachadh. Agus tha làraidh a bhios a' togail a' bhàta-phrìseil air nochdadh tràth. Oh, it's going for the gate. We should have sent you to open the gate, Matilda. Telehandler needs moved, actually. I think you'd get it between the gap, though. Seo fear a bhios a' dràibheadh an làraidh, so tha e gu math tràth an-diugh. Bha sinn gu bhith deiseil ach chan eil. But sinn all right. Well, if he wants to shift the telehandler, we're gonna have to lift the box and put supports under it. Oh, aye, aye, aye. We'll be fine. We're about halfway. Aye. We are actually, we're on 15. We're on 15, 16, over halfway now. An taobh a-staigh teaghlach iasgaich, tha obair fa leth aig gach duine. Mar as trice, tha Catrìona fhèin an urra ri obair rianachd, clàr-ama luchd-obrach a' bhàta a' Valhalla, agus obair coimhearsnachd saor-thoileach. Tha fear dhiubh a' teicheadh. Chan eil e gu diofar. Bidh sinn a' gabhail an cuid a-mach a-rithist. Fuirich mi fhèin. Boxes! Oh, I've lost my numbers. Don't speak. Hang on. Right. Well done. Bidh mi toilichte nuair a bhios iad a' siud. Tha sinn a' dèanamh. Tha e tioram agus tha turadh ann. Agus, well, chan eil rud a' còrdadh. Chan eil cus gaoth ann. Chan eil e math dhaibhsan a bhith a-muigh agus a' ghaoth a' suathadh orra, cha toil leotha sin idir, idir. Agus nam biodh sinn a' feitheamh airson an làraidh, bhiodh sinn a' cur còmhdach orra airson nach faigheadh fiù 's breeze beag thuca, ach bidh iad a' dol gu na tancaichean, so bidh sinn all right. Leis a h-uile càil air a chunntadh 's air a chothromachadh, 's e an ceum mu dheireadh an làraidh a lìonadh, agus iasgairean eile bhon sgìre le na giomaich aca fhèin ri chur air bòrd. Am broinn làraidh tha tancs làn sàil, a dh'fheumas a bhith air an cumail fuar fad an t-slighe gu ruige margaidhean ceann a tuath na Frainge 's na Spàinn. Ma thèid an aimsir agus na h-aiseagan mar bu chòir, ruigidh iad seo ann an dà latha, deiseil airson a' bhliadhna ùr. Good riddance. Och no, it's a relief to get that past. Hurrah! Tha sinn a' coimhead air adhart ri còmhla deug a ghabhail dheth às an fhaoilleach a chionn 's chan eil, cha mhòr gu bheil oidhche anns an taigh seo far nach eil cuideigin a-muigh aig coinneamh no aig buidheann no an sàs ann an rudeigin, dìreach down tools a dhèanamh agus bhiodh e glè mhath na fònaichean a chur dheth agus beagan fois fhaighinn.